Mata upu e lua se fulutasi. O le Faitauina o Israelu e tavita. Ma le malaia na o mai ai. Ua tulai mai sa tani ia Israelu. Ua ia whaoso ia tavita ia Faitauina Israelu. Ona whai atu leo tavita ia Ioapo mali o le nuu. Ina o ia. Ina Faitau Israelu e afua i peresepai o atu i tanu. Ma au mai ia te au le Faitau au whai o ilatou. Ia o wiloa. Ua whai mai Ioapo. Ia whao popo ina Iova ilona nuu e tusa ma ilatou. Ia taisa utua se lau. Lo wali ie le tupu. E leo au na ea ilatou lo wali i. Se ale mea ua fina ngalo ai lo wali i le nei mea. Se ale mea ave ai o ia ma mea e no fosala ai Israelu. Au watu ufaya ina Ioapo ile fetalai ngale tupu. Ona alu atu leo Ioapo, ua fea alua isolo Israelu uma. Ona toe fo ima iai lea Yerusalema. Ua avatua Ioapo le Faitau au fai o tangata ia tavita. O Israelu uma e afe o afe, ma le se lau o afe o tangata e fai pelu. O Yuta fo i e fase lau o afe ma afe fitu se fulo tangata e fai pelu. Aua ia le Faitauina fatasi ma ilantou o Levi ma Peniamina. Aua ua inosia Ioapo le poloa i ngale tupu. Ua le angale nei mea i le silafanga le atua. Ona fasia i le e o Israelu. Ona fai atu leo tavita i le atua. Ua oua ngasala tele. Ina ua ou faia le nei mea. Au le nei. O te ayo iatu iate oe. Ia whaamangalo ina le anga sala lau au auna. Awa ua au whaavalea lava. Ua whetalai mai Jehova ia kato le tangata wa aia tavita ua whape mai. Ina alu ia mawhai atu ia tavita ia whape atu. O lo whape ona whetalai mai o Jehova. O mea tolu o te tuina atu ai ia te oe. Filifili ia oe i se mea e tasi o ia mea. Ina ia o whaia ia te oe. O na alu atu ai leo kato ia tavita, ma ua whape atu ia te ia. O lo whape o na whetalai mai o Jehova, filifili ia oe. Po se onge e tolu o na tausanga. Po masina e tolu e whao mati ai oe luma o e ita mai. Ma o atu ai ia te oe le pelua e o whai oe mo lātou fili. Po aso e tolu o le pelua Jehova. O le whaamai le nuu, ma le angelu a Jehova e whaumai nuu o Israelu. O le nei, se e sila fie se upu o te foi maau i le na awina mai au. O na whai atu ai leo tavita ia kato. Ua tele lava lo ufe me ai. O le nei, ia pa u atu au i le a au Jehova. Awawa matua te lelo na alofa muti vale. Ai awa le pa ua au ili mo tangata. O na tu mai le Jehova o le whaamai ia Israelu. Mo ti e tangata o Israelu e fitu se fulu afe. Wawina mai fo i le atua o le angelu Jerusalema e wha umati ai. Wa sila mai Jehova o wha umati e ia o tangata. O na ia sala mo ai leo no le malaia. O wa whetalai atu i le angelu o le wha umai i nā so ia. Ta ofi ia o lo lima. Wa tua i le angelu o Jehova i le mea soli ai saito a aruna le sai e puse. Wa te pa e ta vita wa ilo atu le angelu o Jehova o lo tu i le vao le lalolangi ma le langi. Wa iai lo na lima la na pelu wa sei. Wa whalo aloa i lunga o Jerusalema. O na whapa ufa o ai leo tā vita matoe ina. Wa ofu i le ie tala. O na whai atu leo tā vita i le atua. E leo au ea na whai atu ia Faitauina le nuu. O au lava ua oua ngasala. Maanga le anga lava. Au nei mamoe se a ea se mea walatou whaia. Leo vai lo ua tua. O te ai o iatu ia te oe.
Ia o lo wa au ia te au, ma le aingo lo tamā, ai aua le o i lo nu e taia i lātou. Ona whai atu leo le angelu a Yehova ia kato, e whai atu ia tāvita. Ia alua e tāvita e whai se whata Faitauina ia Yehova i le mea soli ai seitoa Aruna, le sai e puse. Ona alua e ai leo tāvita e tusa ma le upua kato, na ia whai mai ai le suafo Yehova. Wa whaaliu i tua Aruna, wana iloa le angelu. Ona lalafi e leo ia mo nā tali e toa whaa. Sa soli saito Aruna. Walu atu tāvita ia Aruna, wa vāvai atu Aruna wa iloa tāvita. Ona sawa i leo ia i le mea soli ai saito, ma ua i foto e leo ia ia tāvita. Ona whai atu leo tāvita ia Aruna. Tu mai ia ia te au le mea soli ai saito. Ina ia o whai ai le whata Faitauina ia Yehova. Ie tu mai ia te au, ai tau i atu i tupe la te tatau. Ina ia tau fia le wha mai ai le nuu. Ona tali mai ele o Aruna ia tāvita. Ia ave ma oe, ma ia whaia e lo wali i le tupu le mea wa ia fina ngalo iai. Whauta, au te whoa ia te oe o povi, e whai mataulanga mu. Ma mea solia i saito e whai mawhawhie. Ma le saito e whai mataulanga i me e ai, o te whoai umatu wai. Ona whai atu leo le tupo tāvita ia Aruna. Aua, au te whātau i lava i tupe la te tatau. Awa au te le ave au mea ia Yehova, o te le osi taulanga mu i mea e mawafua. Ona watu i le tāvita ia Aruna mo le mea o se keli auro e ono se lau ua fuatia. Ona whaia le tāvita i le mea o le whata Faitauina ia Yehova. Ma ia o sia taulanga mu ma taulanga whaafetai. Ma wala au atu ia Yehova. Ona tali mai ai le o ia te ia i le afi mai le langi lunga o le whata Faitauina mu. Ona whetala i ane leo Yehova i le angelu. Ona ia sulu ai leo lana pelu i lona whaamoenga. Ua iloa e tāvita i le aso ua whaafafonga mai Yehova ia te ia i le mea soli ai saito Aruna le sai e puse. Ona Faitauina i leo o ia i le mea. Awao le malu Yehova na whaia e mose i le vau. Ma le whata Faitauina o le taulanga mu. Ua iai ia o na pō i le mea maualunga i ki peona. Aua le mawhai tāvita o na alu atu ia i e fesili atu i le atua. Awa ua matau o ia, ono le pelu a le angelu o Yehova.